Ok, ta amegã, be abe ale miwo nye fites wo mitrɔna asi le eŋuwo ŋua, eh, ne woɖo ɣeyiɣi aɖewo kura mi ŋutɔ hã mikɔna ŋuwo kɔ donɛ. Ema ɖe license le mia si hafi mikɔ donɛ alo leke? Ɛɛ, mía fita geɖewo abe magblɔea, mí meɖona license o. Egɔme nye be eŋua ŋutɔa menye ame ɖe fiɔna mí ekuku o. Mí ŋutɔ ko ne wò ŋutɔ le ŋua dzram ɖo va ɖo afi ɖea, wò ŋutɔ ne etso ate ŋu ku ŋu dzi. Ta license mele mía si kafi míkɔ nɔa ŋu kumee. Fita geɖe license mele woa si o. Ko police medona go mi alo police meléna mia? O, ye ta ne polisia ne wonya be license mele ye si o la, ke teƒe ke zɔ ge nèlea kple ame ke be ŋu nèwɔa, eŋutɔa ne polisi va yi lé wòa, eŋutɔa awɔ ŋka? Avɛs. Ta ele be nàzɔ short way ku susu be polisi megalé wò o. Ke short way ne wònye be le short way dom ko, eɖɔ mahia eh, wobe ŋka every day for thief, one day for master ko police va do go mi le mɔ dzi alo do go le mɔ dzia, ke hema ɖe, aleke miawɔ? Ɛ̃, ewa nenye be polisi va do go le mɔ dzi nenema, ne le ku ʋua nyuiea, polisia megbɔnɔ wò stop ge o. Ne le ku ʋua nyuie kɔ polisi megbɔnɔ wò stop ge be leke ta nɔnɔ ʋu kum le mɔ dzie. No, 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 polisi mate ŋu stop wò nenema o. Ke dza le kpɔ be eʋua le kɔ wɔ mistake ɖe le road ye polisi la nɔ te le ema me. Ta wò ŋutɔ dɔ srɔ̃m alo master ye nènye? Nye nye ŋutɔa mele menɔ dɔ srɔ̃m vɔ I'm a senior apprentice now. Senior apprentice ye menye. Ok. Ta eti kuna ʋu Yes. dona. Yes, mete kuna ʋu yina afi ɖe kpekpe. Ke nu ya road accident kple tɔtɔwo katã mevɔ̃ na road accident a? No, nye mevɔ̃ na road accident o because of melé nu ya experience le eʋukuku me. License le asiwòa? Mexɔ license about one week ago. One week ago. Yeah. Ta ke le dɔ srɔ̃m kple one week aɖe eƒe nene nyi alo dzinu nene nyi ya? Ɛɛ, togbɔ be edzidzi vie gakea, ɛɛ, license mexɔxɔa edzidzina. Edzidzina license mexɔxɔa edzidzina vie ta license kura kafi míaxɔe gɔ̃ hã esu medze gɔme esu wòtre ame ene ɖewo ŋgbe be va va. Ta kafi nawɔ nu ya, time ya ke nèkɔ nɔ dɔa srɔ̃m, ɣeyiɣi ya ke nèsrɔ̃ dɔ kple va de asi ne fifia ɖe ade one year alo six months alo six years a? Oh, actually 4 years ye nye ya. 4 years. Yeah. Ta 4 years katã le ʋu kum license mele asi o. Ɛɛ, le 4 years mawo katã me medze ʋukukua, le medze ʋukuku le mewɔ 4 years a medze ʋukuku le yeƒe above 2 years me. Ta mele ku ʋu 2 years without no license. Oh, okay. Ta feel na free, feel na comfortable kuna Awo ʋua. awo awo. Ne mekɔ ʋu kura teti be o, mayi ɖe afi aɖe gake ne mekpɔ polisia, ke anye ne ɖe matrɔa alo ɖe manɔ te ne va yi vɔ ne mava yia. Ekpɔa, mewɔna nenema ta ena be mebe o no, nu ya menye nu la continue. Meɖo la ɖo license. Ta all these 4 years katã ɖe medo go police le mɔ dzi kpɔ. Ɛɛ, medo go polisi zi eve. Eɖe xɔ 50 Ghana le asinye kpɔ. Ɛ susu katã wolé wo ɖa. Agɔ ke nèdze. Ekpɔ be nyemetsi o. Ekpɔ be be nyemetsi o. Ekpɔ zi ɖeka ye wòbiam be ɖe eƒe nye ɖe neni ye. Mebe wo be I'm a 96 born. Ye wòbe oh okay. Gakea ɛɛ nu ke dzɔ be nyemeɖo license o. Ye mebe wònye fita menye. Ye be ɖewo to ne fita be megaɖo license o mahã. Ok. Ta aleke nèkɔ ɖo ŋu nɛ? Oh, actually megblɔ nɛ be o mía fitɔ hã ele be míaɖo license gake míɖo more experience ta ena be míte zãnɛ aleke keŋ gbɔ vɔa my license is on the system. Megblɔ nɛ be nye license madzidzɔ ava. Gake ema yi katã learners license kura mele asi o. Awo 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 ema yi katã kura nye alakpa ɖe ko menye da nɛ ko madzo ɖe gbɔ ko. Ok. Ta ke license wɔƒe ɖe exɔ asia exɔ exɔ atia. Oh, license actually is 1,500. 1,500 ale woƒe nukpɔkpɔ ti nua exɔ asi alo mewɔ nui o. Ɛ le nye ƒe nukpɔkpɔ ti nua 1,500 a ele ŋkɔ exɔ asi paa. Because menya be somewhere 2012 2013 ah, it was 60 Ghana. People dey talk about that. Amewo le gblɔe nenema be license price 1 million or 20 20 Ghana or people dey take but this time around masa ne mewɔ nu yi o ame na ta me fita geɖe fita ke la nɔ wɔ dɔ vivivi asɔ 15 million asɔ yi xɔ license. Ok. Ta ke wòxɔ asia ta susu ke va tame na wò koŋ ye nèti xɔ license a? Susu ke va tame na ma nye be nye ame enye nye ɖe ŋutɔ ɖekea ame nyewo le dzidzi teƒe abe Nsawam, Kasua, Afiafiwo alo nya nye ŋutɔ ɖeka ŋɖe la ti dzɔ ɖe kpɔ wowoe sɔ ʋu va som le Accra ye meɖo kɔstɔma. Kɔstɔma la be sɔ ʋu va na ɖeke ɖeke. Ŋbe nɔ mia mate nɔ te ye polisi ta manɔ vɔvɔm be nyemate zã ʋu le mɔ dzi o. Actually I for go and do the license. Ɖo la wɔ license. Ok. Ta gake le woƒe nukpɔkpɔ ti nua, wònyɔ be amewo nanɔ ʋu kum license mega because road accident eva bɔ le dukɔa me menye vi o. All the regions katã road accident sɔŋ almost every day road accident. Le wò ŋutɔ ƒe nukpɔkpɔ ti nu experience ya katã nèxɔ le woƒe fitting nu ya kple ʋukuku kple license ya nèva xɔ road accident advice ke nàna public alo ame yiwo ke license mele wo si o alo mo. Advice ke mana ame ɖe le egbe ƒe ŋkeke mea enye license. Yi mexɔ license lekea edzinye mbe edzinye nɔ anyi zi ɖeka ne mekpɔna ʋu vɔvɔ̃ manɔmetɔe elabena nenye be license mele ewɔ ame ɖe si o la ne e ne ele ʋu kum kɔ hã kura confidence mele asiwò be le le ele be nakɔ ʋu ɖe mɔ dzi o. Ta license is important things you have to have. Eɖo la ɖo. Ok. Ebe license ele very important. Gake ame ɖewo license le wo si pɛpɛ gake amewo nya ʋukuku o. Ne biam nenema, mekpɔ ɖe kpɔ eye menya nya gblɔm mele because of míaƒe political system ya me ke míele ta. Ame ɖewo ɖo license gake menya ʋukuku o. Wole aƒeme wova kɔ license kɔ na wo. Enya ma nyateƒe. Fifia fi ke mi le fifia wò ŋutɔ ka ke le funu fia. Nya me ma míasɔ eme dzesi ame ɖe le fi ma. License officer. Megblɔ nɛ be wònye ƒe ame ɖe le funu avu ɖeke ɖeke akpɔ eyi mɔ katã kura fia tɔ nya me dza va fiɔ ʋukuku ya. Ok, ta ne wònyɔ be ame license nanɔ si kafi wòava srɔ̃ ʋukuku alo ehiã be ame nasrɔ̃ ʋukuku ayi afi ma va teste kafi axɔ license. Ese tia ŋutɔ kpa le be amea ne yi driving school. Le se tia nu ale be amea nayi driving school. Yeah. Ok. Gake wò ame yi driving school ɖe gake le asiwò. Ke nu fia be woƒe experience kple ame yi ke yi driving school vovototo le eme alo experience le asiwò wu ame yi ke yi driving school? Yeah, mate ŋu gblɔa experience le asinye mɔ sɔ wu ame yi ke yi driving school. Susu ka ta? Susu yi tae wònye be ame ne yi driving school-a, nya nye ɖeke ne mele ʋu kum fia nane dzɔ actually le ʋua ŋuti fifi la ne meɖia, ŋke mawɔ ato vo na ame ke ɖo driving school. Ame ɖewo yi driving school gbɔ va gɔ̃ hã kura womete le te la ku ʋu o. Womete la ku ʋu o. Mía míga mía fitɔ míga polish na woe. Eh, gake even apart from that, agbalẽ me nunya hã li. Driving school-a, wosrɔ̃na nu le school alo wosrɔ̃na nu le agbalẽ me be o ne kpɔ sign ya afia be danger, ne kpɔ sign ya afia be stop, ne kpɔ sign ya xema katã ɖe. Eh, Ate hafi compare. fifia hafi la xɔ license-a, ne kafi axɔ license-a, woma mɔ katã wotrɔ kɔe nana ame. Wò fita hã woakɔe nɔ. La xlẽ wo katã, you read all that. Ne le xlẽ wo katã kɔa, wò hã la kpɔ sign mɔ katã. Ta ne le xɔ agbalẽ ma megade ʋu fiɔm o, ele be nàxlẽe. Ok. Ok. Ta ewoe le ʋu ya wɔm. Yeah, enye le ʋua wɔm. Ta particular cars ko nèti wɔna alo eti wɔna ʋu ɖe sia ɖe. Edɔ ke nèwɔna koŋ. Nya nye ŋutɔ ɖeka mewɔna tso Mitsubishi, Toyota cars, Toyota cars, Mitsubishi, eh, Kia Picanto, Matiz, then Kia Morning, that little little cars. Ta eʋua heya ɖe ale ke heke. Eya Mitsubishi Pajero ya. Ok. Ta nu ke wɔna le engine ŋu. O eya mebe maɖe plug makpɔ ɖa be eh, leke plug sɔ nɔ ami nom eʋutɔ be enɔ ami nom ta mebe makpɔ ɖa be leke plug sɔ le se le ɖoe ma. Ne kpɔ plug eɖo le be la ɖe plug akpɔ aleke wòle. Gake ŋutɔa me ɖo tsitsi o eƒe nene le ŋutɔ asi o. Eh, nya nye ŋutɔ actually mele 24 years ya kaka gake vɔa Mawu ta nye hã me kpla asi ŋudɔ ya le edzi keŋ gbɔ. Ok. Ta fi la enia apprentice wo le tewò alo ebe nye senior apprentice. Yeah. Apprentice zi geɖewo wova womete ŋui o wogadzo geɖewo dzo. Ekpɔa geɖewo dzo kpɔtɔ mía gbetɔ ame eve ɖe kpe ya le afia. Ok. Ta ʋua heya ewɔe vɔ ho alo azɔ hafi ne nawɔ ge. O eya ɖeko mewɔ vɔ ko le va do ɖe dzinye ya. Ah, ok. Ta le spark ya ko nu ɖe sia ɖe le nyuie. Ke kpɔtɔ ɖeko makɔe washing base. Ta kafi nàsrɔ̃ fitting dɔ kura nu ke va susu me nɔ koŋ kafi ne be yeasrɔ̃ fitting a? Nu kae nèkpɔ? Because menye young boy ɖe sia ɖe alo ame sia ame alɔ̃ be o yeasrɔ̃ fitting alo yeanye fitter o. Nu ka koŋ va susu me na wò? Nu yi koŋ va susu me na nye be. Anyigba ya dzia ne mede suku oa, ele be nasrɔ̃ dɔ. Nya sukua nye meyi fũu o ta na be mebe o. Nye hã nyemakɔ ɖokuinye da ɖi kpo o. Ne menya nu ma oa, fiafitɔ la va zu ŋdo. Tsã matsɔ ɖokuinye va kpla na ame ɖe. Ye kɔ ya mele ya. Ok, ta sukua afi ke nède so ɖe? Sukua, JSS. Ok. Ta ye ne bu susu be o ehiã be yeasrɔ̃ dɔ. Yeah, be ehiã be masrɔ̃ dɔ. Ta edo xoxo alo azɔ hafi nègbɔna dodo ge? O azɔ hafi megbɔna dodo ge ne Mawu lia. Ta gasɔ abe how many years alo how many months? Eh, abe fi ya mi le fia year ke nya me san ya su vɔ ke le be aƒetɔ nye na release. Okay. Ata tsi kpɔm be o vinye game su. Ok. Le woƒe nukpɔkpɔ ti nua, efia abe efi kura va bɔ le xexea me. Le woƒe nukpɔkpɔ ti nua, nya ke nàte agblɔ alo advice ke nàna young boys siawo ke alo young girls siawo ke li fia mewo dɔ aɖeke di na wo, mewo dɔ aɖeke di na wo srɔ̃. Aƒeme ko wole ne womena wo oa, mewoɖu ge o. Kple woanɔ fifim kple tɔtɔ advice ke nàna wo. Ɛɛ, ne wò ɖe le nye young boys ye ebe yema me mele wɔ nu yi oa, nya mate nɔ advice be va mía gbɔ. Va mía gbɔ. Mana nye nye ƒe contact fifi lae. Ne miebe ƒe contact nyanya kpoa, ava srɔ̃ dɔ le fiya free. Ava srɔ̃ dɔ le fiya. Wò tsã la kpɔ ŋɖe aɖu tsɔme. Eye ko ŋtsa mewɔ eye ɖu ŋtsa mele. Ok, akpe nɔ. Okay.